Va a caer, yo voy a caer. Toqui. ¡Ah! ¡Oh, qué bugue! Toqui. Corre, Chago. Te otro chine. Está brigando con él. Acá. Cuidado encima. Watson casi cae. Espera. Estoy arrumando shield. Cinco times. Yo acho que todo mundo está lá, cara. Tem. Espera. Tô indo. Fernando, não vou acreditar. Não, Fernando, tem que fazer.